Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm no zoo siab kuv los coj peb mus nrog kuv saib txog kuv cov tshuaj nawb. Thiab hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj kws zoo ntau yam mob pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg tau saib thiab tau paub, tau pom hais tias yog tias leej twg muaj thiab paub no ces ho coj mus siv nawb. Tsob no ces yog kuv tsob tshuaj tub rog ntsuab na ib tsoom me phooj ywg. Lub sij hawm no tab tom hlav zoo kawg nkaus li, kuv nyuam qhuav muab tav ntsis lawm nawb. Tav ntsis mas lub sij hawm no tab tom hlav mos nyoos thiab zoo kawg nkaus li tuaj lawm nawb. Raws li qhov nej pom no kuj zoo kawg nkaus li. Ho tsob ntawm no ces ho yog tsob tub rog liab, nyuam qhuav pib tuaj tau hlav tau ib ceg siab siab no xwb. Raws li nej pom no na, kuj hlav zoo kawg nkaus thiab mlooj mos nyoos tuaj lawm tiag. Ho los rau ntawm no ces yog ib tsob tshuaj tav kib na, zoo rau cov poj niam kws nyuam qhuav daws cev thiab zoo txawm nqaij qaib noj kawg nkaus li na tsoom me phooj ywg. Ho los rau ntawm no, tsob ntawm no ces, cov ntawm no ces yog ib tsob me zaub khauv nees na. Me zaub khauv nees no mas peb muaj lub npe tias xaa pej pam no na. Cov me xaa pej pam no mas kuj yog ib tsob tshuaj kws zoo kawg nkaus thiab. Tsob tshuaj no ces kho ib yam li cov mob duav tej, muaj ntxham tuag tej nyob rau nruab nrog cev. Nej cia li muab dob hlo cov cag thiab cov nplooj me ntsis coj los muab ntuj mos mos li, coj los laub me ntsis cawv ntuag twg thiab tej lub qhov tsab tes muab qhawv ho. Yog tias nyob rau nruab nrog cev no ces nej cia li muab laub ib nyuag qab ntim cawv es muab tsau khuam li 5 feeb los yog 10 feeb tej ko, kom nws los los tshuaj. Thaum nej tsau mas nej yuav tsum muab ntuj mos mos thiaj los tshuaj sai na. Mas nej muab haus mus haus li ob zeg tej mus ces nej noog ntsoov yuav ua rau nej tus mob zoo, thov thov zoo nyob li lawm tiag ib tsoom me phooj ywg. Tsob no ces peb hu ua me xaa pej pam no na, tiam sis muaj ib co ces lawv hais tias cov me zaub khauv nees no na, zoo nkaus li zaub khauv nees thiab. Ho los rau tim no, tsob tshuaj kws kuv hnub no kuv yuav los qhia peb ces yog tsob no ntag na tsoom me phooj ywg. Tsob no ces yog ib tsob tshuaj muab txhais lus Nyab Laj los ces tsob tshuaj no lub npe hu tias nroj mej no na, nroj mej. Vim li cas luag thiaj tias nroj mej no na? Tsob no mas ib yam li koj tu cov kav no los yog cov nplooj ib ceg zoo li no coj los zuaj, zuaj mos mos no, nws tawm ib cov kua dub dub xws li kua mej mas luag thiaj tias tshuaj mej no na. Tawm cov kua dub dub no, tawm cov kua dub dub zoo no thiaj tias tshuaj mej. Tsob tshuaj mej no mas nws zoo ntau yam mob kawg na ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg. Yog tias nyob rau ntawm nej tau vaj tau tsev nej ua zoo saib, yog tias muaj no los ho coj los siv thiab. Ho tus kws paub li no ces ho pab qhia rau, tsis paub no ces ho pom muaj no ces ho coj los pab rau yus tsev neeg. Zoo cov txhab, kws txhab txias na, cov me nyuam kws khaus khaus ib ce ua txhab txias ntawd, nej yuav tshuaj kub cuab los yog yuav tshuaj teb chaws coj los kho tsis zoo no mas nej cia li muab kiag cov no, tu kiag cov nplooj xwb, coj los ntuj mos mos thiab zuaj kom pais pais cov kua xws li no, zuaj mos mos li no, muab cov kua coj los tub pleev rau ntawm tej qhov txhab ntawd. Tsis yuav pleev ntau li, pleev tib zaug xwb tej kev txhab ntawd cia li zoo kiag tiag ib tsoom me phooj ywg. Ntawm kuv, thaum kuv paub siv no kuv twb yog kuv tsev neeg kuv cov me nyuam puav leej dhau tag los ntawm tsob tshuaj no kuv thiaj li paub tias nws zoo li cas thiab nws muaj tseeb li cas kuv thiaj qhia rau nej. Yam uas tsis muaj tseeb ces kuv yeej tsis qhia rau nej nawb tsoom me phooj ywg. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej pom tsob tshuaj no lawm, nej yuav paub xwb. Tsob tshuaj no mas nyob taug ntawm tej ntug kev tej thiab tom peb yuav tau vaj tau tsev na. Tsob tshuaj no kuv nyuam qhuav coj los cog kiag rau ntawm kuv lub tsev tawm rooj no, nyuam qhuav pib hlav thiab nyuam qhuav pib ciaj xwb. Zoo kawg nkaus na, zoo ib yam li cov tib neeg kws pheej los ntshav ntxwg thiab cov tib neeg kws tso zis liab, tso zis liab yam li ntshav thiab cov tib neeg kws tso quav tawm ntshav tej. Tsob no puav leej siv tau mus zoo tib yam nkaus li na tsoom me phooj ywg na. Tsob tshuaj no mas ib tsob tshuaj tshwj xeeb thiab zoo tiag tiag li no tsoom me phooj ywg. Tsob tshuaj no mas yog nyob rau nws lub teb chaws no kuv tsis paub, tiam sis mas nws nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no ces nws zoo no, tus kav muaj ntsis liab liab, cov nplooj muaj ntsis ntxhib ntxhib li, ntxhib ntxhib zoo nkaus li muaj muaj plaub li na. Ho nws tawg lub paj ces zoo no, yog tias leej twg mus pom ua tib zoo ntsia ces yeej yuav paub na. Tiam sis mas ceev faj os, kuj muaj ib yam nroj thooj nkaus li yam no thiab, tiam sis mas nws cov nplooj ho npliag npliag, ho yam no ces cov nplooj ho ntxhib ntxhib li na. Suav tus nplooj ces yeej ntxhib ntxhib no xwb. Zoo siab ntau uas lub sij hawm kuv coj peb los mus nrog kuv kawm txog tsob tshuaj no. Vam thiab cia siab hais tias tsob tshuaj no yuav los mus pab tau peb txhua leej txhua tus kws raug cov mob xws li kuv hais tag los ntawd. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj tuav ntshav, xws li cov poj niam kws daws cev es los los ntshav es pheej tsis tu li, nej cia li muab kiag tsob tshuaj no ntuj mos mos cia li coj mus tsi rau cov kua nws haus li ob them tej mus ces yeej tu nrho lawm thiab ntag os tsoom me phooj ywg na. Qhia rau nej tshwj xeeb, kuv xav qhia pub rau peb txhua leej txhua tus kom peb paub thiab tau siv tej thaum nyob deb deb tsev tshuaj thiab nyob deb deb hoo mom tej ces ntsia tom tej tog vaj tog tsev yog muaj no ces ho coj los siv nawb. Tsob tshuaj no mas zoo kawg nkaus li. Zoo li os tso zis liab thiab tawm rooj los ntshav mas tsis tshua muaj, tiam sis mas cov uas los ntshav ntswg tej na, los ntshav ntswg thiab me nyuam pheej ua ntshab cov txhab tsias, raug cov kev txhab kws khaum khaum es kis kis es ua kua yaj yaws ntawd na, muab tshuaj dab tsi pleev los tsis zoo, muab tshuaj dab tsi pleev los tsis zoo ntawd, muab cov no tib ziag xwb ces yeej zoo kawg li lawm na tsoom me phooj ywg na. Tsob no na mas lub sij hawm kuv coj peb los kawm tsob tshuaj li no xwb. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav los ntsib peb saum li no xwb es muaj sij hawm no ces peb ho mam li rov los sib ntsib sib tham sib qhia txog tej yam tshuaj uas kuv paub pub rau peb tsoom me phooj ywg na. Tseem tshuav ntau ntau yam tshuaj thiab na nyob rau ntawm kuv tau vaj tau tsev no. Tseem tshuav tej yam tej no puav leej yog tshuaj na. Tsob no los kuj yog ib tsob tshuaj thiab. Tsob no los kuj yog thiab na. Tiam sis lub sij hawm tas lawm kuv los ntsib peb li no xwb, nyob zoo ib tsoom me phooj